Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ miˬ, Manˇ miˬ, Laˇ miˬ maˇ k'oˆ, Hehˉ paˍ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ tiˍ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ shawˉ Laˇ hoˍ hkawˇ FABC awˬ hkawˇ tawˆ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh na chehˇ-aw. Na leh kaꞈ awˬ g'aˇ g'a chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te ve hk'e le, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ pa taw fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve awˬ nyi paˍ nyiˇ g'aˇ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai-a veuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a yiˇ te leh hk'a dehꞈ na laˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve awˬ nyi paˍ nyiˇ g'aˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ nyiˇ pawˆ geh-oˬ, yawˇ hui htawnˍ hk'aw lo tawˆ la leh hk'aˆ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, hk'aˆ hk'aw ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te laˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ. Awˬ nyi paˍ nyiˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve yaˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˆ hk'aw lo gaˬ leh hk'aˆ hk'aw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ, hk'aˬ hk'e te laˇ le. Hk'aˆ hk'aw ve awˬ chawˇ cuˇ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te laˇ ve, awˬ chawˇ maˇ te laˇ ve, awˬ chawˇ taˇ ciˍ te oˇ daꞈ ve, oˇ ve yawˇ geu k'oꞈ ga te la, oˇ hk'a te naˇ htawnˍ k'oꞈ ga geu la oˇ ve. Yawˇ hui k'oˆ laˇ ve chi awˬ, nawˬ cuˇ Yeˍsuˆ te pa taw htawnˍ hk'aw hkawˆ hk'aw ga geh teꞈ shuˍ-ehˉ. A meuꞈ ngaˬ yaˇ cuˇ kaꞈ nawˬ cuˇ teꞈ shuˍ-ehˉ Yeˍsuˆ yaˇ k'awꞈ te k'o, ngaˬ yaˇ cuˇ htaꞈ kaꞈ shu jawˇmawˇ yuˬ leh hkawˆ hk'aw lo baˬ keu naˇ, maˇ daꞈ tehꞈ uˉ leh, awˬ chawˇ kaꞈ taˍ te uˉ leh awˬ chawˇ kaꞈ maˍ te laˇ e. Yawˇ hk'a k'oˆ laˇ ve te leh, oˇ ve Yeˍsuˆ te ve laˬ nyi htawnˍ hk'aw ga g'a geu ve maˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve. Yeˍsuˆ te ve laˬ htawnˍ hk'aw g'a geu ve maˬ oˇ laˇ te g'uiˬ guiˇ laˇ ve. Yeˍsuˆ ve hk'aˇ g'aꞈ caˇ ve k'oˆ laˇ ve. Awˬ nyi paˍ-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e uˉ laˇ le. Htawnˍ hk'aw geu k'awꞈ la htaˇ, yawˇ hui jawˇmawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ maˇ caˆ te laˇ ve maˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ te ve chaw shu dawˆ laˇ kaꞈ maˇ naˍ k'oˆ ve, maˇ naˍ laˇ k'oˆ laˇ ve. Yawˇ hk'a te la, oˇ ve yawˇ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chi hpaˇ, chi ve Yeˍsuˆ te ve chi k'o, awˬ chawˇ taˇ ciˍ te k'oˆ ve yawˇ hui. Nawˬ hui chawˇ ciˍ te k'o yawˇ hui behˬ maˍ la behˬ yuˬ la oˇ ve. Yawˇ hk'a te k'o nawˬ hui k'awꞈ te k'o htawnˍ g'a loꞈ e la k'oˆ ve, yawˇ hui te ve laˬ maˇ daꞈ chawˇ taˇ te chi kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ naˉ nawˬ huiˉ maˬ kaꞈ chaw haˉ paˍ te taˍ e. Chaw haˉ paˍ kaꞈ chehˇ ve. Chaw haˉ paˍ yoˬ. Naˉ maˇ kaꞈ maˇ g'a maˇ-oˬ laˬ. Maˇ g'a maˇ ve. Naˉ haˉ maˇ chehˇ ca guiˇ kaꞈ naˉ haˉ maˇ kaꞈ chaw kaꞈ maˇ te laˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ chi htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o, nawˬ huiˉ maˬ teˇ beu beu G'uiˬsha hkawˇ ca ciˍ henˇ gaˇ ve maˇ uˉ, G'uiˬsha hkawˇ na gaˇ naˇ, hk'aˬ hk'e te leh ca henˇ-a le, ca na-a le. G'uiˬsha hkawˇ na gaˇ k'o, oˇ ve choˬ lo hk'a liꞈ hpu ca henˇ gaˇ k'o, oˇ ve heh buiˇ-oˬ, faˆ ngaˆ bawˆ caˇ pa meuˍ te la te k'ai ve. Heh puiˉ heh kaˆ laˬ ve le. Hk'a poˍ k'aˉ oˇ hk'e ca veuꞈ laˇ leh faˆ ngaˆ bawˆ ve veuꞈ k'aˉ veuꞈ leh laˬ ve. Oˇ hk'e te la oˇ lo hk'oˆ hk'aˇ lo laˬ ve mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ maˬ kaꞈ yeuꞈ htaˇ kaꞈ te a la, oˇ ve mvuhˇ htiˇ la lawˬ hk'oˆ uiˍ ve a, lawˬ hk'oˆ uiˍ hk'aˇ g'a yaꞈ ve. Iˉ kaˆ lawˬ lonˉ hk'aˇ suh yaꞈ la la, kaˆ kaꞈ kaˆ uiˍ jaˇ. Haˉ k'u kaꞈ hkuˆ jaˇ la, ciˍ kaꞈ ciˍ haˍ ve, haˉ hkuˇ haˉ taˆ kaꞈ cawˬ ve. Te a la oˇ ve ciˍ ve hk'a te la, oˇ ciˍ ciˍ la a paˇ cawˇ kaꞈ k'awꞈ dehˇ laˇ ve choˬ teˇ te hk'e naˬ jaˇ. Paˇ kaꞈ dehˇ laˇ la oˇ ve, k'a yaꞈ k'a yaꞈ nyi oˇ ve nyiˇ hpawˇ laˬ haˉ htaw peuˬ. Te la chaw laˬ kaˆ naˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ oˇ ma. Te la ngaˬ hui hk'a chaˇ chaˇ ca nyi ve teˇ yanˇ oˇ ve shehˆ hpuiˇ taˇ k'o teˇ maˬ cawˬ ve. Yawˇ hk'a te yawˇ chi htaꞈ ciˇ la k'awꞈ te yaꞈ laˇ ve ngaˬ hui. Chi hk'a te yaꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a te oˇ ve teˇ kaꞈ gaˬ la, ngaˬ hui chi hk'a te k'oˆ daꞈ ma teˇ geh tawˆ ve chaw, kaˆ chi hk'aw hkanˍ tawˆ ve hpaꞈ leh dawˇ ve, hk'a te k'oˆ daꞈ la lehˬ tawˆ ve, lehˬ tawˆ ve teˇ yanˇ oˇ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e ve yoˬ. Naˇ jaˇ ve yoˬ. Naˇ jaˇ ve yoˬ, kaˆ meuˇ kaꞈ hehˉ jaˇ leh. Te la oˇ k'ai k'ai la oˇ kaˆ naˉ kuiˬ gaˬ nyi, nyi laˇ ve mawˇ cawˇ kaꞈ hk'a te htaiˍ taˍ ve kaꞈ nyaꞈ peuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ a gaˉ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ na gaˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ lawn k'aˉ haˉ k'aˉ shaˍ bawˆ g'aˇ bawˆ ve te leh heh hk'aw k'ai ve te leh, hk'awˇ laˬ leh G'uiˬsha hkawˇ henˇ la ve ceˇ. Henˇ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ sha le, haˉ hpawˇ haˉ suh gaˆ yaꞈ la, heh puiˉ heh te laˬ leh iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh te yaꞈ la pa taw, laiˉ pon iˉ kaˆ maˇ naˉ hehˉ suh hpui tuˬ aꞈ tcuhˇ leh te a dawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo suh hpui tuˬ aꞈ sho-e leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ-e ve k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ kaꞈ nehˆ peu-eˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, iˉ kaˆ g'a aˬ laˬ teˇ hkui maˇ k'awꞈ k'a leh g'a suh taˇ ceˇ. Chi awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ hui G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na meuꞈ ve shiˉ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha g'aꞈ ca ve le. Hk'e yawˇ hui k'o awˬ tehˬ awˬ na k'o k'o, yaˇ paˍ yehˉ ceh tiˉ shiˍ ve a shaꞈ laˬ hk'e, 17 shiˍ hk'awꞈ leh 20 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ ve le yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'e ceh meuꞈ ve shiˉ ve awˬ hk'aw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ gaˇ leh chi hk'e te ca chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ nyi paˍ awˬ nawˬ nyiˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo suhˉ tehˉ k'oˆ htaꞈ ciˇ leh gaˆ sho leh a kaˆ hk'aw ce loꞈ-e leh, a kaˆ kaꞈ k'a laˇ ve k'oˆ ve yoˬ le. Kaˆ kaꞈ k'a laˇ ve, te a leh, oˇ ngaˬ co maˇ hpehꞈ hehˉ dawˇ leh, ngaˬ chi hk'e dawˇ ve, oˇ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ dawˇ ve, mawˇ kuiˬ paˉ k'o g'uiˬ taw naˉ jaˇ ve dawˇ ve, te leh hk'a dehꞈ gaˆ hk'a dehꞈ gaˆ leh haˉ shiˍ teˇ maˬ gaˆ htawˇ laˇ ve, te leh oˇ kaꞈ tawˆ nyi yawˇ kaꞈ teˇ geh geh k'awꞈ tawˆ gaˬ ve. Chi hk'a g'a hkanˍ ve yoˬ. Teˇ nawˬ hk'aˇ laˬ leh cawˬ kaꞈ oˇ ve bon hkawˇ ca na la ve hk'awꞈ nyiˇ nyi g'a laˬ le. Teˇ nyi g'a laˬ ve, cawˇ maˇ cawˇ k'o nyiˇ nyi hk'a yoˬ. Yehˬ k'o kaꞈ heh puiˉ kaꞈ teˇ poˬ maˇ yeuꞈ k'o maˇ laˬ geuꞈ ve. A boˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve, oˇ a sheuˆ te a leh hk'a dehꞈ te tuˉ laˬ leh yeuꞈ ve. Chi hk'a te leh G'uiˬsha lo ca henˇ la ve yoˬ. Yaꞈ k'o hk'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ kuiˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ hui laˬ leh ca haˉ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ ma, nawˬ hui taˇ laˬ-oꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui htawnˍ hk'aw g'a geu k'awꞈ ve la. Yawˇ hui chehˇ kaꞈ taˇ haˉ laˇ, chi hk'a k'awꞈ k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ ve. Yawˇ hui oˇ ve taˇ haˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui yawˇ hk'a haˉ ve maˇ hpaꞈ-oˬ leh, k'ai maˇ gaˬ ve pa taw. Ngaˬ coˇ kaꞈ oˇ hk'a te leh, yawˇ hk'a dawˇ taˍ leh hk'a haˉ ve yoˬ, yawˇ hk'a k'o. Nawˬ hui maˍ na nyi gaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh nawˬ hui maˍ dawˇ law hk'e le G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-oˬ le. Shiˍ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ shiˍ laˇ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'a le, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw leh. Awˬ nyi paˍ awˬ nawˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ na nyi gaˇ ve chi, nawˬ hui maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˉ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˆ lo gaˬ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te laˇ, yaˇ miˇ haˉ kaꞈ maˍ maˆ laˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ yaˇ te ve maˇ daꞈ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh k'oˆ guiˇ laˇ htaˇ, nawˬ hui maˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai paˆ le. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ ve chi, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui laꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, G'uiˬsha ma htaꞈ te la g'a hkanˍ ve la bon uiˍ g'a dawˇ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ le. Nyi ma maˇ luˬ. Ngaˬ k'o, oˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ shu naˬ meuˇ naˬ taweh dawˆ piˇ, cuˇ hpehꞈ paw piˇ ve, shu aꞈ kaꞈ htaꞈ paiˍ piˇ ve chi hk'a te ve g'a mawˬ ve. Oˇ Yeˍsuˆ aꞈ kaꞈ chi hk'a te ve ngaˬ cuˇ kaꞈ leuˉ leh, Yeˍsuˆ kaꞈ chi hk'a te k'o ngaˬ cuˇ leh g'a hkanˍ ve yoˬ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ nyi paˍ-oˬ, nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ chi hk'e na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw nawˬ huiˉ maˬ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ yonˍ chehˇ sheˍ le. Htoꞈ ma te maˇ chiˇ baˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ pa taw nawˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e ceh ceh te yonˍ leh G'uiˬsha tehꞈ dawˇ ve le. Ngaˬ hui laꞈ chi hk'a G'uiˬsha htaꞈ chi hk'a te yuˬ g'a ve chi, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ dawˇ la yuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e G'uiˬsha yuˬ tehꞈ dawˇ le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˍ shehˍ hpaˇ la ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ shehˍ hpaˇ yoˬ dawˇ la yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve chi, Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ ve chi, co co ngaˬ hui a shaꞈ g'a tehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve dawˇ law ve yoˬ. G'a yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nyi paˍ-oˬ, nawˬ awˬ to awˬ hk'aˬ hk'e dawˇ law leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve le. Yeˍsuˆ awˬ pon chi hk'e ceh ceh nawˬ hkanˍ yuˬ ve le. Hk'aˬ Yeˍsuˆ chi htaꞈ yuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ca hteˇ hk'a oˇ G'uiˬsha na teˇ ceuˬ le le hpaˍ shehˍ hpaˇ, hk'a te yawˇ htaꞈ maˇ yuˬ naˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ k'awꞈ geuꞈ dawˇ ve. G'uiˬsha chi htaꞈ yuˬ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ geuꞈ-oˬ tehꞈ dawˇ te yuˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ chi awˬ mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ le. Mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve naˇ. Hk'e k'o, nawˬ huiˉ maˬ na laˇ gaˇ ve chi, nawˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e dawˇ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te ga laˇ jaw ve pa taw, nawˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nawˬ huiˉ maˬ yonˍ leh g'aˇ va ve le. Nawˬ huiˉ maˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha chi bon lawˬ ve hk'e hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn, shaˉ hkiˉ teˇ maˬ maˬ hkanˍ maˍ laˇ hpehꞈ-aw laˇ. Bon lawˬ ve na ve kaꞈ cawˬ jaw ve yoˬ. Oˇ htaˇ lo Oˇ ve ngaˬ yehˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ yawˇ nyi ma k'a pui. Nyi ma k'a pui naˬ la yawˇ tu kaꞈ maꞈ tu pe chi hk'a mehˆ G'uiˬsha te hawꞈ yehˬ chehˇ ve te, ngaˬ htaꞈ bon lawˬ laˇ ngaˬ nyi ma k'a pui naˬ jaˇ oˇ ve yawˇ. Te la ngaˬ laꞈ haˉ, oˇ Yeˍsuˆ-oˬ, yaˇ miˇ chi teˇ maˬ naˬ ve yawˇ a naˍ gawˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ gu na kaꞈ hpehꞈ ve nawˬ haˉ yawˇ hk'oˆ gu na piˇ-oˆ oˇ htaˇ yawˇ ngaˬ bon lawˬ leh hk'a te lawˬ peuˬ aꞈ nawˬ yawˇ aꞈ na nyi ve na oˇ ve aꞈ chi geh lo hk'a na. Laꞈ haˉ teˇ kaꞈ na la ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ ve le. Shaˉ hkiˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve aꞈ nawˬ yonˍ ve le. Awˬ nyi paˍ ca htiˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha chi hk'e ceh te yonˍ le nawˬ. Oˇ ve ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ la g'a ve teˇ maˬ cawˬ a ma. Oˇ ve yaˇ teˇ maˬ chi awˬ pa chi awˬ mawˉ paˍ oˇ ma. Te yaˇ yawˇ yaˇ chi ve awˬ maˇ k'awꞈ k'awꞈ chiˇ tawˆ la ve ceˇ, maˇ keh keh chiˇ tawˆ la la. Teˇ beuꞈ oˇ ve yaˇ chi awˬ shu te la oˇ ve ca k'aˍ tuˬ a te la guˇ yiˆ kaꞈ tawˆ hk'aˬ taˍ ve ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ hk'a te ngaˬ hui htaꞈ ca uˉ laˇ ve, nawˬ hui G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na htaꞈ te chehˇ ve yaꞈ k'o, yawˇ hui yaˇ chi ve maˇ g'a shu tuˬ ve bon cehˉ lawˬ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hk'a te ve teˇ yanˇ ngaˬ hui k'ai laꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ yaˇ chi ve tehꞈ la ve, chi beuꞈ kaꞈ awˬ taˉ diˬ hpaꞈ ve yoˬ. Chi hk'a ve g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ dawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi yaˇ chi teˇ g'aˇ chi suh la paˇ neˇ-oˬ ve naˉ, awˬ pa awˬ e kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh, suh la paˇ neˇ-oˬ dawˇ leh guˇ zuhˆ kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ leh, hteˇ leh duˇ tuˬ tuˬ awˬ pon law taˍ-oˬ ve ceˇ. Hk'e yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui bon yaˇ te ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ chi kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ leh, nawˬ hui bon yaˇ te G'uiˬsha chi awˬ ga laˇ g'a k'oˆ ve bon a ciˉ lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ maˬ kaꞈ k'ai leh bon ca lawˬ piˇ leh, suh la paˇ neˇ-oˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la piˇ pa taw, awˬ heˆ anˇ tuˬ chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ a shaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha a shaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ le, nawˬ maˬ g'a hkanˍ caˇ pa taw bon jaˇ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ te ve chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve htaꞈ dawˇ law maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ to toˉ naˬ puiˉ suhˍ hk'a ngaˬ hui dawˇ law chehˇ-oˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mawˇ maˇ suh kuiˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve le. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi ngaˬ hui awˬ nyi paˍ nyiˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve hk'e naˇ, yawˇ hui G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ g'aꞈ ca ve chi awˬ hk'aw mvuh lawˬ naˉ, haˉ hpaw iˉ kaˆ shiˍ g'aꞈ laweh to iˉ kaˆ k'a ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ gaˇ ve pa taw yawˇ chi hk'e te cuˇ caˇ chehˇ-oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaiˇ miˬ ma mvuhˇmiˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu taˇ hpu hk'a dehꞈ piˇ laˇ. Yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ lehˬ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui G'uiˬsha awˬ lawn hk'a dehꞈ na gaˇ shiˍ gaˇ pa taw hk'e te gaˇ la leh, yaꞈ nyi yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ leh G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ kaꞈ shiˍ la leh, yawˇ hui G'uiˬsha kanˉ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ liꞈ hpu piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ a hk'e le taˇ dawˇ. Liꞈ hpu chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh shiˍ gaˇ ve shiˉ ve meuꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ nyi awˬ naˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui g'aꞈ ca hk'e le awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ g'a tuˬ, suh te kaꞈ yawˇ hui chi G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ yonˍ leh a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ maˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve hk'e le, ha lehˬ ve bon hkawˇ leh awˬ hk'e anˇ tuˬ te ve k'oˆ ve chi ponˬ laˬ htaˇ te ve hk'e le chi beuꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e awˬ nyi paˍ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ nyi le teˇ g'aˇ k'o, naˬ chehˇ ve bon lawˬ piˇ leh na leh teˇ g'aˇ k'o, paw yaˇ maˇ gaˬ htaˇ paw tawˆ la leh suh te leh duˇ tuˬ ve te chehˇ kaꞈ bon k'awꞈ lawˬ piˇ-a leh k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ ve shaˉ hkiˆ chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ yonˍ-a ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, htawˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi htaiˇ miˬ ma mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Laˇ miˬ maˇ k'oˆ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ g'a na chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ve G'uiˬsha chehˇ miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, teˇ kaˬ le le teˇ ti le chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw kaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ leh tawˇ yaw laˇ ve le. Hk'e k'o na paˍ na ma hui htaꞈ nawˬ hui maˬ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hk'e k'oˆ maˍ piˇ gaˇ le yoˬ. Awˬ nyi paˍ caˬ ve a na le hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ awˬ lawn. Oˇ ve Yeˍsuˆ chi htaꞈ yuˬ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ htaꞈ baˬ. Yawˇ hk'a te leh, awˬ lawn hk'a gaˬ ngaˬ hui suh htaˇ hk'a gaˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ kanˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui teˇ co ve kanˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn hk'a gaˬ ngaˬ hui suh htaˇ hk'a gaˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ nyi paˍ caˬ g'uˇ a kaꞈ na gaˇ ve chi nawˬ oˇ ve Yeˍsuˆ a maˇ shiˍ shiˍ htaˇ leh Yeˍsuˆ a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve chi hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ jaˇ le. Yeˍsuˆ a yuˬ peuˬ aꞈ nawˉ nyi ma sha jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi naˬ gawˬ ve g'a hpfuhˇ kaꞈ nyi ma sha chehˇ le. Nawˬ kaꞈ Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ gaˇ le, G'uiˬsha sheh piˇ gaˇ leh awˬ tehˬ na G'uiˬsha yoˬ ngaˬ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a law hk'e g'uˇ hk'e te te yoˬ a laˇ. Ngaˬ oˇ gaˇ ve oˇ ve, ngaˬ shu htaˇ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ ngaˬ hui dawˇ law ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha hpfuhˇ hk'a g'a hpfuhˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Oˇ hk'a kaꞈ hk'a g'a hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ shu htaˇ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'a kaꞈ awˬ viˉ nyi cuˇ kaꞈ awˬ hk'a shu hpfuhˇ shu maˍ ve g'a hkanˍ kaꞈ, oˇ ve G'uiˬsha hpfuhˇ te k'ai tuˬ dawˇ law, teˇ hk'a awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ na G'uiˬsha yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ na G'uiˬsha yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ g'a kaˇ-oˬ le, ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ maˬ k'awꞈ hpui tuˬ chi ngaˬ hui taˇ dawˇ law. Hk'e k'o G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nu hk'oˆ G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve le, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ awˬ nyi awˬ naˉ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu teˇ tawn hk'aw k'oˆ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 10, ka neˉ 27 leh 28 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu cawˬ k'o hpeuꞈ leh g'awꞈ le maˇ cawˬ paˍ k'o ngaˬ g'aw laˇ ve hk'aˇ suh na taꞈ. Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a loˍ maˇ g'a sheˆ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ lu yuˬ maˇ g'a. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve yoˬ. A shu kaꞈ Awˬ pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ lu yuˬ maˇ g'a. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ ve yaˇ tehˬ tehˬ law k'o, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ce Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, choˬ kaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ ce. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh yawˇ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ ce. G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ maˇ k'ai. Yeˍsuˆ hkawˇ htaꞈ na leh Yeˍsuˆ hk'aˬ k'ai k'o, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e k'ai tuˬ ce. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ naˉ nu nyiˇ maˬ g'a hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ naˆ ve hk'e Yeˍsuˆ g'a hkanˍ ve hk'e nawˬ hui maˬ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ lehˬ nawˬ hui maˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ htawˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ka tiꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ lu yuˬ maˇ g'a ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ chi nawˬ htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ nawˬ nyiˇ g'aˇ. Co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ chi neˇ kaꞈ ca yuˬ baˬ maˇ g'a. Jawˇmawˇ kaꞈ ca yuˬ baˬ maˇ g'a ce. G'uiˬsha yawˇ piˇ-a ve, G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ henˇ yuˬ lu yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ-oˬ. Chi pa taw yawˇ a hkaw aˬ maˇ piˇ leh a nuˉ yaꞈ maˇ g'a k'o naˉ, nawˬ ve a shaꞈ te luˬ tuˬ kaꞈ maˇ te g'a k'oˆ ve. Hk'e awˬ hawˉ lo k'oˆ ve, yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve ce. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ uiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ce. Chi pa taw yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw k'oˆ ve, neˇ teˇ hkeh hkeh ca te luˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ca te luˬ gaˇ ve chaw te maˇ g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu teˇ tawn hk'aw Maꞈhtehˍ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ ve oˇ hkeh mvuh teˇ mvuh peˍ ce tuˬ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ k'o, peˍ ce maˇ g'a k'oˆ ve le. Ngaˬ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ G'uiˬsha maˇ suh tcuh k'o maˇ suh g'a k'oˆ ve, yawˇ caˍ piˇ tawꞈ piˇ chehˇ-a k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ k'oˆ ve pa taw, awˬ nyi awˬ naˉ maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi hkawˇ chi g'a kaˇ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, yonˍ maˇ biˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ yonˍ maˇ g'a sheˍ law k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw vawˆ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ naˉ nyi g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ chi hk'e maˍ piˇ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, ngaˬ teˇ geh bon lawˬ-a le. Ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui dawˇ maˇ g'a shiˍ maˇ g'a kuiˬ htaˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ leh shiˍ taˍ mawˬ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve hk'e, nawˬ ve yaˇ paˍ caˬ htiˇ caˬ g'uˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve pa taw, hk'aˬ feu veuˇ hk'aˬ feu chehˇ hk'aˬ hk'e haˍ kuiˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ pon bon uiˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ piˇ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve te ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ pa taw, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw uiˍ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ taˉ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ taˉ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ceh mehˉ k'ai maˇ heˆ tehꞈ nawˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ, dawˇ sha gawˬ leh ve hk'a biˇ naꞈ piˇ leh, g'uˇ suhˍ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai htaˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ve ka tiꞈ te taˍ ve hk'e, a shaꞈ leh htaˇ kaꞈ gaˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ dawˇ cheˆ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ ha hpu G'uiˬsha hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ piˇ pa taw, nawˬ miˬ awˬ hpu chi aꞈ kehˉ g'a tuˬ, nawˬ yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo te biˇ la shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ cuˇ yiˍ mehˍ yehˬ hk'a biˇ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha Yeˍsuˆ nawˬ huˉ jawˇmawˇ hpehꞈ ve hk'e, yaˇ paˍ chi awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ gu te piˇ. Yawˇ hui shiˍ gaˇ puiˉ gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ biˇ maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh henˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, na kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leuˉ leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw uiˍ la leh, Yeˍsuˆ nawˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la leh, nawˬ mehˍ hpoˆ maˇ maˇ g'a ve yehˬ k'a yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ k'ai peuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ huiˉ maˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hkanˍ haˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yaw haˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon teˇ ceuˬ le le piˇ haˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ cheˆ leh oˉ k'oˍ pui ve nyi ma chi teˇ shiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yaˇ paˍ miˇ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.